Wonderful viewers, wonderful subscribers, this is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee jiya la koteke Active TV. N naata koteke puru ka naa kibaaroolu doolu fanalu bondi ali ye koteke. Sidiki Jobarteh in prison under a very, very serious control, but still managed to prove that he is the best when it comes to the type of music he is doing. M baadiŋolu, niŋ ali be hakiloo baa kaŋ, n nene kibaaroo janjaŋ ali ye nuŋ ko Sidiki Jobarteh, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, a be mansa la maroo le koto, saayiŋ saayiŋ teŋ, a be prison ne. Sidiki Jobarteh, bari wo bee ɲaa wo ɲaandiŋ, a felenti a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo a be a ke kaŋ a ɲaama, a be prison ɲaa wo ɲaandiŋ. Sidiki Jobarteh ye a yitandi duniyaa bee la ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be misikoo miŋ siifaa play kaŋ, moo ti jee miŋ buloo be a kaŋ hani a be prison ɲaa wo ɲaandiŋ. But before we get deep into today's update, I will now share some little background information about Sidiki Jobarteh. M baadiŋolu, ŋa kibaaroo miŋ soto Sidiki la karoo la bii, janniŋ m be duŋ na a kono baake, m be informationolu doolu fintindi la ali ye. Jumaa lemu Sidiki Jobarteh ti, puru moolu miŋ ye a loŋ ko i be lamoyiroo la, i si a loŋ jumaa lemu Sidiki Jobarteh ti. Sidiki Jobarteh is a Malian kora player, musician and a music producer. Born in 1992 in Mali, Bamako. He is the son of renowned kora player Toumani Jobarteh and grandson of Sidiki Jobarteh Keba. Jobarteh belongs to the 77th generation of musicians in a long family tradition of griot, his family being primarily kora players. M baadiŋolu, Sidiki Jobarteh, informationo domandiŋ, ŋa miŋ loŋ a la karoo la, Sidiki ŋa a loŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a wuluuta Mali bankoo le kaŋ, Bamako saatee kono. Sidiki mu Maliyaŋo le ti. A wuluuta 1992 saŋo le kono. Sidiki a faamaa wo lemu Toumani Jobarteh ti, a maamakewo wo lemu Sidiki Jobarteh Keba ti. Ŋa kibaaroo miŋ soto wo la karoo la, wo lemu Sidiki Jobarteh Keba ma, a faamaa faamaa, i ko Gambiyanoo le mu a ti, a bota Bansaŋ. Ɲiŋ noŋ kibaaroo ti, puru moolu miŋ ye a loŋ ko i be lamoyiroo la, i maŋ a loŋ jumaa lemu Sidiki Jobarteh ti. Ɲiŋ nemu Sidiki Jobarteh ti. Ali ŋa duŋ bii kibaaroolu kono, ŋa miŋ soto Sidiki la karoo la. Sidiki be prison ɲaa wo ɲaandiŋ, bari a felenti, a ye a yitandi Maliyanoolu la, a ye a yitandi duniyaa bee la ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a misikoo miŋ siifaa play kaŋ, moo ti jee miŋ buloo be a kaŋ. Tonight is father and son. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Sidiki's recent music video titled An K'a Di Ala Ma is now viewed 2 million times in just 1 month. This is amazing. M baadiŋolu, Sidiki Jobarteh a ye denkili kutoo miŋ bondi, kari kiliŋ a maŋ mee baake. An K'a Di Ala Ma, wo lemu a ko ŋa kuwolu bee dii Ala la. Sidiki la wo denkiloo, a la video ɲiŋ, a maŋ karoo faŋo sii, a felenti video ɲiŋ, a ye 2 million views, moo 2 million miŋ ye a juubee YouTube. In this song, the son of Toumani Jobarteh is telling the world that God is the only one in control of everything. He is telling the world how great God is and we human beings are nothing without God. So he advised every mankind to repent to God and to seek forgiveness for God to have mercy for us. M baadiŋolu, Sidiki Jobarteh a ye ɲiŋ denkiloo miŋ bondi, An K'a Bee Di Ala Ma. A ko an k'a di Ala ma, denkiloo ɲiŋ Sidiki be moolu le yaamari kaŋ, ka a yitandi moolu la ko duniyaa kuu wo kundiŋ, Ala wo le be marariŋ a bee la. A be a yitandi kaŋ moolu la ko joŋolu, ntelu hadamadiŋolu, m be kuu wo kundiŋ ke la, n si a loŋ ko Ala wo le be kuwolu bee kunto. Sidiki Jobarteh la ɲiŋ denkiloo fintita biriŋ ŋa a je Sidiki taata prison. Sidiki taata prison, a maŋ lookuŋ faŋo sii, ɲiŋ denkiloo fintita, woto moo si a fo noo Sidiki Jobarteh and his management team were well prepared for this song. and for the attack for him to go to jail. M baadiŋolu, moo si a fo noo Sidiki Jobaate, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ye paree le kendeke aniŋ a la managemento, kaatuŋ a taata prison doroŋ, a maŋ lookuŋ faŋ sii, woto lookuŋ kiliŋ, ɲiŋ denkiloo fintita YouTube kono, a janjanta social media. Anduŋ a be kumakaŋo le fo kaŋ jee minnu ye a loŋ ko a niŋ a la prison taa, moo si a fo noo i relate-ta le. Kaatuŋ a ko an ka a dii Ala ma. Kuwo kundi ŋa a dii Ala la, Sidiki be prison ne, a la kuwolu bee bula Ala le bulu. Ate ye a je le ko prison miŋ ye a sii jee, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. The management team of Sidiki Jobarteh decided to release this music video when the artist is in prison for allegedly beating his fiancée, domestic violence. M baadiŋolu, Sidiki Jobarteh la management team ye ɲiŋ video janjandi social media kono biriŋ Sidiki be prison. Sidiki ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi muŋ na, i ko domestic violence, a ye wo le ke a la fiancée, a maŋ ke a la musoo ti. Bari sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa wo le be i teema, anduŋ i ko i be paree kaŋ ne nuŋ puru ka futuu. A niŋ musoo ɲiŋ naata problemoo soto, problemoo ɲiŋ wo le naata Sidiki sii prison. Domestic violence is the violent or aggressive behavior within the home, typically involving the violent abuse of spouse or partners. Domestic violence, niŋ ali ye wo moyi, ate le mu wo ti, moolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo kaŋ, i be futuuriŋ, waranto i be sabatiriŋ ɲoo kaŋ, musoo niŋ kewo. Musoo ye kewo abuse, waranto kewo ye musoo abuse, i ka a fo le ko domestic violence. This is the case of Sidiki, but the artist is still waiting for his fate. So no one can say he is still innocent until proven guilty. Sidiki la fate be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, ka a fo a kiitiyo be tee la ɲaameŋ, moo te a fo noo la. Bari Sidiki saayiŋ saayiŋ teŋ, moo si a fo noo moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tana ke fo niŋ kiitiyo teeta a la karoo la. He is still innocent until proven guilty. In this song, Sidiki is calming his fans down, telling them to leave everything in the hands of God, and inshallah, everything will be all right. Sidiki la ɲiŋ denkiloo kono, a la fansolu fanaŋ be a yitandi ke la ko puru i ye kuwolu bee bula Ala bulu. Niŋ Ala kiitita a la, kuwolu bee be sooneyaa la le. The amazing fans too has really demonstrated 100% love for the young star. M baadiŋolu, video ɲiŋ kono ŋa Sidiki la fansolu fanalu je le, i ye kanoo muŋ soto Sidiki ye, kanoo danna siiriŋ, i ye wo le yitandi a la ɲiŋ video kono. A very, very big crowd here to make this music video march with the message in the song that Sidiki is the man of the moment, the West African ambassador. Sidiki la fansolu, i fanalu ye a yitandi, kumakaŋo muŋ be message ɲiŋ kono, anduŋ fanaŋ video ɲiŋ to, i fanalu ye a yitandi moolu la le ko Sidiki ate le mu moo ti, niŋ i naata West Africa, niŋ i naata denkiliɲaa la, a ka denkiliɲaa muŋ ke, a ɲoŋ te jee. Fansolu fanalu ye wo yitandi Sidiki la le, i la kanoo, kanoo miŋ ye a loŋ ko danna siiriŋo le mu. This is really an amazing song. An ka a dii Ala ma. M baadiŋolu, Sidiki la ɲiŋ denkiloo, kumakaŋo le be jee miŋ ye a loŋ ko i semboo warata kendeke, kendeke, kendeke. Bravo Sidiki and his management team for making this beautiful and emotional song. This song is containing a very, very strong advices, and I wish Sidiki Jobarteh to be in a very, very safe condition. Prison is really not a good place, so we wish him get out from there very, very soon, inshallah. M baadiŋolu, m be duwaa la Sidiki Jobarteh puru a ye bo prison saayiŋ saayiŋ teŋ, kaatuŋ m bee ye a loŋ ne kasoo ate mu dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dulaa kende ti, woto m be duwaa la Sidiki fo Alamaa Ala si a tanka, a ye bo ɲiŋ moolu bulu saayiŋ saayiŋ teŋ. The official video of An Kadi Alama is on YouTube. If anybody is interested to watch this official video, please visit YouTube, 88 Pro D. That's the name of the YouTube channel. The official video is there. Unfortunately, here on Active TV, we are not allowed to play the video here because of the copyright laws. So we recommend you to please go watch the official video on 88 Pro D. M baadiŋolu, official video ɲiŋ An Kadi Alama, niŋ muŋ lafita ka a juubee, Sidiki Jobaate la ɲiŋ video, i si taa YouTube, 88 Pro D. That's the name of the channel. Copyright law kuwolu niŋ copyright luwaalu, wo le ye a tinna Active TV, ntelu maŋ a play noo jaŋ, n naata le doroŋ ka update dii ali la, ka a yitandi ali la ko Sidiki Jobaate, Afrika diŋo miŋ ye a loŋ ko a be sorondiŋ saayiŋ saayiŋ teŋ Mali prison, a felenti a la video fintita miŋ ye a loŋ ko Kari Kiliŋ Miliyoŋ 2. Active TV update.